Khofshuif lafkhoer yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni bidaef laf-euq, yawmuiq jawrshar bidov laf-euq, sheuqghae naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir-awr saeqkhanq saer huiq luf-ur. Iqnan Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv-anr ghoe nae aryamq yawnymr nymr laer zmq-awr nae ghaq yurgeuf mawf mya. Miqyaer-euq Jarlif-anr maqgeur ler yawkaq, aqyuif nyir deuq-anr heulof-aer cuiv ja mawr naeq mawf mya. Tiqkhof lafkhoer 365 nan jav-eu mae arlawr. Tiqkhof 365 nan jav-eu lafkhoer, 7 nan tiqjaw, 7 nan tiqjaw, 7 nan tiqjaw laer sawr-eu jawrnan arjaw nga taq laer ngeur nar, 50 taf-aer nyiq jaw jav-eu mae arlawr. Tiqkhof 12 la jav gar, iqnan khofshuif lafkhoer bidaef-anr laf-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Tiqkhof 365 nan jav gar khofshuif lafkhoer bidaef-anr laf-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tiqkhof 52 jaw jav gar yawbae jaw-anr bidaef-anr laf-euq mirnae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq jaceuq geur Miqyaer, uqduq tanq geur Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf iqnan-anr nae daq-awr nae tiqkhof khof lanni yacan davlef-eu garma ghawqmanr kaq-a lawr. 365 nan aer-aq maqawf-a lawr. 52 jaw aer-aq maqawf-a lawr. Aqyuif nyir deuq Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw maqlof. Tiqkhof 52 jaw jav gar, tiqjaw-iq maqheuq-ir ni, tiqjaw-iq maqteq-ir ni, guiqlanq sharler maqlof. Ngar jawrnan aqgeu jaw-anr guiqlanq maqsharler ni teq-ir nga, heuq-ir nga laer siqnya mawf nar, sheuqghaq yur-awr nae, sanqbof dardur nae, arkaq kaq-awr nae, aqkaq nar khoer ya aer maqlaq, ma-awr nar saqyar kawv soer-awr nae, 52 kaq soer-awr nae, 52 kawv aerlawq soer-awr nae, 52 jaw jav mirnae lawr. Tiqjaw-anr guiqlanq sharler nar-aq, tiqkawv bae tiqkaq bae kawvtsaq. Nyiq jaw-anr guiqlanq sharler nar kawvtsaq, smq jaw-anr guiqlanq sharler nar kawvtsaq nar, maqngaer ni kawvtsaq nar, yawqha guiqlanq maqsar-ir-euq arjaw-awr bae-aq ngaef-eu mirnae, ngar guiqlanq maqsar-ir-euq heumyav jaw jav nga laer siqlar-eu mae arlawq. Ngar guiqlanq sharler-euq heumyav jaw byan-ar nga laer siqlar-eu mae arlawq. Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw lafkhoer, yawqha nae mr-euq shar-euq yawqjeq navluf-anr mawrlar-eu arlawq. Tserbymr tiqbymr teu maqdaq-anr khawf, nymq nmr tserbymr tiqbymr garkawv ngaeq nmr maqngeur de. Aerkhawf ni, aqyuif nyir deuq dzawgeuf nya nar yawmuiq mae. Tserbymr tiqbymr teu jir khofshuif tiqnan-anr nae daq-awr nae mr-eu shar lafkhoer za-euq, 10 baf-anr 1 baf, 100 baf-anr 10 baf, 1000 baf-anr 100 baf laer yurdov nar, kharya ngae yurdov tsaq nar, yawqha nae yurdov-euq tserbymr tiqbymr armyav byanlar-euq nga laer gawrgui haw nar ghaq mae. Yawqha nae damq-euq, yawqha nae yurdov-euq tserbymr tiqbymr armyavni byanlar-euq nga. Khoergawr gui haw nar, cuiv nan khof ngar pyur heumyav pov ya ngaq laer siqlar-eu mae arlawq. Ngar pyaq cuiv nan khof pyur heumyav za ngaq laer gawr siqlar-eu mae arlawq. Heudeuq-aq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr guihaw lafkhoer bisiq nya mawf mirnae ja mawr-eu le arlawq. Aqduimaf tiqpov nav pawqbaev-anr pyur maqanr nya. Aerkhawf tserbymr tiqbymr-anr haw ngaejawr ghawqmya anr-eu mae arlawq. Tserbymr tiqbymr ghawqmya anr gar gawr haw-awr nae, ngar pyur heumyav ya-euq nga laer siqlar-eu mae arlawq. Heu-aq Miqyaer guiqlanq-anr guihaw-eu tiqjeq. Kae, iqnan aqduimaf ja sawr-eu garkawv nga taq ngeur nar, 365 nan jav-eu heu lafkhoer, tiqnan sar tiqnan, tiqtof sar tiqtof, tiqyamq sar tiqyamq, baqla tiqsiq sar tiqsiq, jawrnan tiqjaw sar tiqjaw, yawdaef daef davlef-eu mrjaq khawf dawr-eu maqaer, ir-eu lar-eu khoertav maqaer, guiqlanq dawq maeq-eu deuq mae. Miqyaer gar mr deuq mr, laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu deuq mae ngar, yawqha yawqjeq mr nga lawr. 360 nan lafkhoer le-eu, aqgeu hmq-anr hawtsov taq nae leluf le nyir deuq. Iqnan ghaq bifmawf-eu-aq, uqdzan Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Aqmeq. Aqdui leluf ngae Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq kar-euq. Aqduimaf caevluf ngae Sanqpaq Yeqsur-anr hawtsov taq kar-eu. Aqduimaf bif ngae damq ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq kar-euq. Aqduimaf Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqduimaf yawfjir lafkhoer yawdaef daef ngae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq kar-euq. Maqngeur nar tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqbyan maqkuf-a. Byan lof-eu tiq ghaq maqjawr-a. Saqlaq deuq-anr haw nar, saqlaq deuq-ir ghaq baf-eu baqdanae, Saqlaq deuq-anr haw-awr nae nuima cawvlar-eu mae puyaq deuq jir. Saqlaq ghaq jir puyaq-anr haw nar, puyaq-anr haw-awr nae puyaq ghaq baq-eu mawrlar-eu mirnae nuima cawvlar-euq mae. Saqlaq deuq maqaer, puyaq deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taef-aer hawtsov-awr nae yawdaef daef davlef kar-eu. Aqmeq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq Kalizaq ghawqmya ghaq saqlaq deuq-anr taef-aer haw-eu mirnae, saqlaq teughaq khoer ghae nga, khoerlof-aer ghae nga, heulof-aer ghae nga laer ja bu ja bu cancan-aer, saqlaq khoerghaq naeq-aer guiqlanq maqpar sar-a lawq. Saqlaq khoerghaq-anr taef-aer haw-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhaw-eu baqdanae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan taf nar, saqlaq-anr jir taq-awr, Kali armur aqyuif cu jir taq-awr, yawfjir tiq yawf-aer taq-awr, pyurshuir jav-eu ghaq-anr jir taq-awr, ghaqkhav-eu Kali armur jir taq-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali taef-aer hawtsov taq kar-eu. Aqmeq. Jarlif tiq ghaq lof gui kar-eu. Heqbyaer yawhuiq 12 yawzaq 2-anr heulof-aer boftaq-euq mae. Caevghae luf ngae, Yeqsur-anr hawtsov taq-awq. Aqyawf-aq, aqdui jan-eu jeq-anr ardanq bae-awr bibyan lar-eu ghaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqduimaf caevghae luf ngae, aqduimaf can ghae luf ngae, aqduimaf mrluf ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr haw kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae mr kar-eu shar kar-eu. Tserbymr tiqbymr deuq-aq Kalizaq deuq bif nga. Awr, saqlaq ghaq daefzir maqmuiq nga. Saqlaq khoerjeq ghae nga, heujeq ghae nga-aer aer, tserbymr tiqbymr maqbif mawf-awr pyeuf-eu mae arlawq. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaq-anr bif-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bif-eu lawnmr-aq, aqyawf heulof maqpyeuf lar arlawq. Aqbyaqhaq nga taq ghae ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr bif-euq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae tiqgar-iq tiqjawr-iq nuima cawvlar-eu maqbaw ni, jan-eu, jan zif-eu, Aqda yawsanr, Aqda yawjanr pyeuflar-euq mae arlawq. Aqduimaf jir jan zif-eu lafkhoer tsawrhaq-anr maqhaw ni, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw-awr nae bif kar-eu, damq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr haw-awr nae, Kalizaq mur lafkhoer jir aqcawq-anr maqhaw ni, tsawrhaq-anr maqhaw ni, mr kar shar kar-eu. Guiqlanq uqduq tanqnymr guiqlanq shar-eu 52 jawr jav-eu yawqjawr nar-eu sarkeuv-ir nyani gharduq jir laejae kar-eu. Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui nae jan-euq jeq-anr miqter bibyan lar nya-eu ghaq mae laer boftaq nga arlawq. Teumirnae aqdui aqjeq janluf le. Aqdui aqjeq-anr jan-awr nae hawtsov taq-awr noeqtmq taq-awr nae daefluf le. Aqdui jan-eu jeq-anr bibyan lar nya ghaq Sanqpaq Yeqsur mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef dav kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae can ghae kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae caev ghae kar-eu. Aqjeq mirnae nga, Miqyaer nae aqdui gharduq daqtaq-euq arpyar-aq, maeqshi paw jav-a, poeqdui dui-a, muiqdui dui-a, guiqlanq baw duidui-a. Aerkhawf arnyaf gawrle keuv nyani, saqlaq-anr maqya haw-a, aqyuif aqtsu deuq-anr maqya haw-a, pyurshuir-anr maqya haw-a. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taef ya hawtsov taq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurshuir-anr haw baqdanae, saqlaq heughaq naeq-aer guiqlanq shar nar cuiv ya dzaq-eu baw le. Saqlaq heughaq naeq-aer jawr nar yaqcir bala tiqshir tiqcanq ciqnaeq laf-a. Saqlaq heughaq naeq-aer jawr nar caerpyur cuiv nav bidzaq naeqlaf-a. Saqlaq heughaq naeq-aer jawr nar bala poeq bif laf-a laer, teulof-aer gar taef-aer haw-eu baqdanae tiqjawr-iq saflar paw maqghanr lar arlawq. Tsawrhaq tsawrmawf armyav-awq mawflar-eu mae, 50 byanlar-eu mae, 60 byanlar-eu mae, 70 byanlar-eu mae, saflar paw tiqjawr-iq maqhuiq lar arlawq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr haw-eu baqdanae arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov-awr nae can ghae ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae can ghae ngaejawr-aq, saflar paw jir ghaqkhav lar-eu mae, saflar paw jir ghanrlar-eu mae, saflar paw jir huiqlar-eu mae, yawdaef daef ngae jir guiqlanq baw-awr nae Miqyaer-euq saeqkhanq saer dovlar-eu mae arlawq. Aqmeq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq tsawrhaq-anr taef haw-eu mae arlawq. Irsaq saq-eu saqlaq deuq naeq-aer guiqlanq maqsar taf mawf-a arlawq. Myavpyawq nyir nya laer noeq mae tiqdeuq-aq nar arlawq. Tiqdeuq-aq nar, yagar geufmawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq maqlaeq-a yawtsaq-a. Nawmaf ngaq maeqnan caw tae-aq kaqmur jaq mawf-eu mirnae caw tae-a laer aer-eu mae arlawq. Iqnan tsawrhaq yaf ghawqmya ghaq teulof gar noeqtmq nae caw tae-eu, Kalizaq geuf-eu guiqlanq shar-eu ghawqmya jawr-a arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, heulof ghae deuq lof-aer taqghae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr taef-aer hawtsov taq-awr nae yawdaef daef davlef kar-eu laer heulof cawq ma. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq nae Kaqnaq mirkhanq ir-euq khoer, Sanqpaq Miqyaer aqpaq jeq-anr bi haw laf. Aqloq-anr jir haw laer maqaer-a, Morseq jir haw laer maqaer-a. Arlawq, Hurlav-anr khawf haw laer maqaer, Mirliraq-anr khawf haw laer maqaer-a arlawq. Nanr paw-aq mqdmr bae haw nae mqdmr maeqnan caw tae. Uqcif paw-aq miqdzaq hawyeur-anr haw nae miqdzaq hawyeur har ir lof-aer caw tae laer aer-eu mae arlawq. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer-euq dawq. Irsaqleqlav tsawrhaq ghawqmya ghaq mqdmr hawyeur-anr maqhaw, miqdzaq hawyeur-anr maqhaw ni, tiqhaeq tiqyan-euq yamaef yasuf gar haw-awr, tiqhaeq tiqyan ircuf haq gar haw-awr, tiqhaeq tiqyan yanar yagawr gar haw-awr, tiqhaeq tiqyan nuima yacawv gar haw nae, nanr-euq ghof haw baqdanae ghawqmyani shirbyov mae arlawq. Bawrtsanq arlawq, Kaqnaq mirkhanq maqya irkeuv-aq arlawq. Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv-eu tsawrhaq, Irjirtuv mirkhanq nae dovlar-euq gar nae Kaqnaq mirkhanq-anr irkeuv-eu tsawrhaq yawshuif hawr-eu kavlaev taef mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, Kaqnaq mirkhanq-anr maeq-ir keuv-euq gar smq-ir-eu tsawrhaq lof-aer maqdur ni, aqduimaf jir guiqlanq za-eu jawrduq-anr ledov nyani, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae yawdaef daef kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae kuirtof ciq ghae kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae caev ghae kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr bif kar-euq, damq kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr cawqcawq kar-euq. Tsawrhaqzaq-anr hawnar cawq maqcawq nanr paq ghae tsawrhaq ghawqmya jawr-a lawq. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr cawqcawq kar-euq. Iqnan aqduimaf yale-eu garma ghawqmanr kaq, nuima cawvlar-eu jav mae, noeqshaq lar-eu jir jav mae, yanar yagawr lar-eu khawf jav mae, haiq muir-eu jeq khawf jav mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hawtsov taq-awr nae le ngaejawr-aq, yawduq baw-aer daqtaq-euq arpyar-anr lekeuv taef-a. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.